أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير خلق الله. صلى عليه الله ربي دائما ما دامت الدنيا وزاد كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, ɲa fo sina alsilaam suubanantey kaŋ go ga hangan iri se Ibadur Rahman TV a wane majmu'a ra. Hunkuna iri ka no iri ma Irkoy Diya sallallahu alayhi wasallam wane hadiisi fo kaŋ a na borey yaamar hadiisa ra da Irkoy fillayaŋ, Irkoy maayo a wane fillayaŋ. Wo-din ciina ra, hadiisa ra, Irkoy Diya ga iri cawandi nda kalimayze hinka fooyaŋ kaŋ i ga dogon, deene boŋ i ciyaŋo ga dogon. Wo-din banda kalimayze yaŋ no kaŋ i ga tin boro neesijo ra. Hadiisa, i ga a feela ka fun Aba Hurayra radiyallahu anhu kaŋ ci Abdurrahman bin Sakhr. Hadiisa ra, Irkoy Diya sallallahu alayhi wasallam a ne, kalimatani, sanniize hinka, khafifatani, i dogon ihinka, bi maana sanniize hinka din i ga dogon hala manci moso. Khafifatani, i dogon ihinka, ala lisani, deene boŋ. I ga dogon deene boŋ, danga i ciyaŋo ga faala, boro ma ci ni deena boŋ. I ciyaŋo hari no kaŋ ga faala. Wo-din banda thaqilatani, i tin ihinka mo no, sanniize hinka din i ga dogon, i ciyaŋo ga dogon deene boŋ. Wo-din banda thaqilatani, i ga tin, i tin ihinka no fil mizani, boro neesijo ra. Mate kaŋ day ciyaŋo ga dogon, yaadin no i ga tin boro neesijo ra, da i fun boro neesijo ra, i ga boro neesijo, i ga a tinandi. Nga no i ne, habibatani, i ga te mo ba hari hinka, ila Rahmani, ka koy Irkoy do kaŋ ci saabikoyo do. Sanniize hinka din nga no, i ne nga no ka ci, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Sanniize hinka wo, hakiikan sanniize no kaŋ ga dogon hala manci moso, i ciyaŋo mo ga faala, boro ma waana a ga faala gumo. Boro ma waana manci hari no kaŋ ga gaabu, a ga tin boro se. Wo-din se alsilaam fo kulu ma kookari, sanniize hinka wo i ciyaŋo ga dogon, i ga tin mo boro neesijo ra, boro ma kookari ga soobay ga ni yaara-yaara, kaŋ ga naŋ ni neesijo ma tin. Irkoy Taala ma iri fahamandi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.